Талун ми сордйылім тӧдмӧдны татчӧс инъясӧн да тані олысь йӧзкӧд. Ми корим татчӧс олысьясӧс, Галина Ивановна Камбаловаӧс да Елена Вячеславовна Игнатоваӧс. Найӧ тшӧтш висьталасны, мыйла Сордйылыс Сордйылӧн шусьӧ. Кыдзи вот мамъяс вӧлі шуӧны, сортовка вӧр пӧ лэдзӧмаӧсь, сэсянь пӧ Сордйылыс. А папа сідзсӧ шулӧма жӧ, а бӧрынас вӧлі шуӧ, мый сьӧрт ёль. Сьӧрт ёль, сэсся постепенно Сордйыл кыдзкӧ перейдитӧма, да. Шуӧмаӧсь да Сордйыл. Помӧсдінсянь Сордйылӧдз 3 километра. Пуксьӧма грездыс Помӧс ю вылын, коді усьӧ Эжваӧ. Грезд йылысь медводдза пасйӧдъяссӧ позьӧ аддзыны 1843-ӧд воын Крузенштернлӧн «Печорский край» небӧгын. 1859-ӧд воясса гижӧдъясын Сордивская грездын квайт йӧр, олӧ 64 морт. 1926-ӧд воясся пасйӧдъясын грезд нимсӧ гижӧны кыдз Сордильская. Сэні нин 41 йӧр, 227 морт. Нёль во мысти грездын эм нин школа. 40 воӧн сёрӧнджык тані олӧ 333 морт. Бӧръя 2000-ӧд вося перепись миянлы висьталӧ, мый Сордйылын олӧ 182 морт. Ӧні тай со мӧдарӧ весиг сёыс абу. Миян быдмигъясын на татӧн вӧлӧма 79 керка. Папа гижлӧма татӧн «Дома Ярга», тані книгаыд век шусьӧ. 79 керка вӧлӧма татӧн. И быд керкаын вӧлӧма олысь, и семья олӧны. Ӧні тай вот кымынкӧ керка колиа. Вот, сэсся деревняад вот киссьӧ, бырӧ, уджыд абу. Став мыйкӧясыс, гӧгӧрыс, муясыд кушӧсь. Нинӧм оз пуктыны, вӧрсялӧны, дзоньӧн вӧрсялісны ставыс, мый вӧлі йӧзыс босьтлӧмаӧсь, вӧчлӧмаӧсь тылаяссӧ. Ставыс ӧні Сордйыл гӧгӧрад. Нинӧм некытысь оз босьтны. Ни анькытш, ни зӧр, ни муясыс эжмӧны, ставыс эжмӧны, да. Ошкыд пӧ татчӧ нин волӧма, последний керкаас, он эсійчӧ керкаас, воддза лунас коркӧ йӧрӧдзыс пыравлӧма. Да. Да, дзик ӧні тайӧ лунъясас. Сьӧлӧмъясныс аньяслӧн висьӧны сиктыслӧн кусӧм-бырӧм вӧснаыс. Кӧть эськӧ вӧр-ваыс мичлуннас шензьӧдӧ, пармаыс вӧр пӧткатӧ козьналӧ, юыд черитӧ. Оз тай кольччыны том йӧзыд сиктад, лэбӧны карӧ. Аддзылан, кутшӧм мича местаяс, ветлам кӧ быттьӧ, он кӧ дышӧдчӧй, то видзӧдланныд, мый татӧн зэв мича местаяс, йӧзыс абу прӧстӧ овмӧдчылӧмаӧсь татӧні. Ю дорын, юыс лӧньыдик ю, мича ю. Йӧзыс шулӧны, мый тайӧ ключыс нэмӧвӧйся. И ваыс пӧ тані вывті чӧскыд. И збыльысь чӧскыд вӧлӧма, гашкӧ на и лечебнӧй. Тайӧ ключ пондаыс и ю пондаыс йӧзыс татчӧ и овмӧдчылӧмаӧсь. Неуна шойччыштім, мичлуннас нимкодясьыштім да восьлалам водзӧ. Тайӧ местаыс шусьӧ Поттилаын. Миян тайӧ Сордйылса йӧзыслы зэв тайӧ местаыс миян кыдзи быттьӧ шусьӧ, мый дона, век татчӧ йӧзыс волӧны быд праздникӧ. Да, татчӧ чукӧртчывлӧны. Миян дзоля дырйи, и миян батьяс, и мамъяс, и бабушкаяс, наверно, и ставыс татчӧ, и ӧнияся йӧзыс век татчӧ волӧны. Миян тай бать вӧлі шулӧ, Поттиласӧ пӧ вӧчлӧма подь, джуджыд вӧр гӧгӧр вӧлӧма, а тайӧ вылыс местаыс вӧчлӧма тыла. Нянь тоже кыдзлӧма, вот тайӧ тыла вылас. Вӧлӧмаӧсь тай зіль йӧзыд. Ӧні сьӧкыд мӧвпыштны, мый тані коркӧ шептасис нянь. Тайӧ вылыс местасяньыс гӧгӧрбок ылӧ став мичыс тыдалӧ. Тайӧ гӧрасӧ шулӧны Яргаӧн. Тайӧ пӧ Урал излӧн бӧжыс. Важ да овлӧм йӧз йывсьыс тӧдмалам Вениамин Иванович Поповӧн гижӧм тетрадьясысь. Сійӧ быд керка йылысь гижлӧма. Сэтысь лыддям, кор, коді чужӧма, код вылын гӧтрасьӧма, кытчӧ верӧс сайӧ петӧма, кытчӧ керкасӧ кыпӧдлӧма. Эм и чужӧм челядь йывсьыс пасйӧдъяс, кытчӧ найӧ лэбыштісны чужан позсьыс да кодӧн лоины олӧмас. Тайӧ ыджыд керкасӧ Педот Вась стрӧитлӧма нэп дырйи. Стрӧиттӧдзыс вӧлӧма, оллӧмаӧсь ӧти комнатаын, аслас гӧтырыскӧд, Ӧльӧк Микта Ӧксинькӧд. И налӧн чужӧмаӧсь челядь: Агния, Иван, Педӧр, Вась, Агния, Опонь, Павел. Ӧні олӧ татӧн, ну, пра-пра-правнукыс нин. Буретш Педӧрыс Эжва йывса мукӧд гижысьяс пӧвстын колис литератураын тӧдчана пас. Фёдор Васильевич Попов, комиӧн кӧ Вась Педӧр, Тима Веньлӧн велӧдчись, окотапырысь пырӧдчыліс литературнӧй кружокӧ, бӧрынас уджаліс Коми небӧг лэдзанінын, Коми пединститутын велӧдіс коми кыв, пырӧдчис велӧдчан книгаяс дасьтан комиссияӧ. Гижысьлӧн оланэмыс вӧлі дженьыд. Кувсис сійӧ 22 арӧсӧн, шемӧсмӧдӧ, мый и тайӧ каднас удитіс унатор вӧчны. Ме лыддя ӧтик стихотворение сылысь. «Асывсянь войшӧрӧдз». Асывсянь войшӧрӧдз ветлӧдлан, шӧйтан, шуам нин, служитан, тэрмасян, локтан, юны ни сёйыштны, некытчӧ водны, пӧлаттӧм, паччӧртӧм крӧвать ни вольпась, чеччӧмысь гегдӧма, некыт оз куснясь, пуысь ни пӧжалысь, чышкысь ни мыськысь, йӧз ордӧ мунан да овны вай лэдзӧй. Быдторсӧ висьталан, шуасны воча. Асьным нин унаӧн, сідз нин со дзескыд, деньгаыд вылӧ ӧд нинӧм нин оз шед. Вурун ли, дӧра ли, ваян кӧ, лэдзам. Кутан кӧ ломтыны, асланыд пескӧн. Жугыля ӧдзӧсӧд ньӧжйӧник петан, гож вылӧ, лым вылӧ видзӧдлан гӧгӧр, кӧдзыд ру тӧв йывсӧ лолыштан пыдӧдз, лёк позъяд воӧмысь шогӧдас бара. А тайӧ керкаыс нималана Россияса кинорежиссёрлӧн Михаил Дмитриевич Игнатовлӧн. Аслас небӧгас, биографияас гижліс, мый керкасӧ босьтлісны налысь коллективизация дырйи, тані дыр кад чӧж меститчыліс школа. Ӧні керкаыс тыртӧм. Сулалӧ кыдзи мукӧд сиктса куш керка, быттьӧ кӧзяинъяснысӧ виччысьӧны. А гашкӧ пӧ на бергӧдчасны йӧзыс сиктлань да ылькнитас, пузьылас тані олӧмыс. Сордйылыд озыр бур йӧз вылад, казьтыштӧм нин Вениамин Иванович Попов эз сӧмын гижав история. Колӧ пасйыны, мый сылӧн нылыс Алёна Игнатова новлӧдлӧ миянӧс сиктті. Мужичӧй зэв бура серпасасис. Кымын дыр рисуйтан, сымын мича бура получайтчӧ. Кыдзи енэжыс ӧні петкӧдлӧ вот. Сылӧн картинаясыс мичмӧдӧны республикаса национальнӧй галереяысь стенъяс. Сідзжӧ Трӧш Иван Веня, буретш тадзи шулӧмаӧсь сійӧс сиктсаяс, ки помысь вӧчасис. Тайӧ скульптураыс сылӧн жӧ. Тайӧ зонмыс Вениамин Поповлӧн ичӧтджык вок, Трӧш Иван Вась. Тшӧтш жӧ тӧдчана морт. Зэв вӧлӧма прамӧй морт тайӧ. Но этша удитӧма овнысӧ. Куллӧма 44-ӧй годын Прибалтикаын, папа ветліс да висьталӧны, общӧй могилаын пӧ гижӧмаӧсь Попов Василий Иванович. Тайӧ вӧлӧма зэв смышлёнӧй морт, дзоля, кымын арӧс сылы вӧлӧма, 26-ӧй год кӧ, талы, 17-ӧн нулӧмаӧсь, а вот 17 арӧсӧдзыс сійӧ уджалӧма колхозас кузнечӧн, унатор вӧлӧм вӧчнысӧ кужӧ. Вот ӧнӧдз на миян, вот кокулюкаыс талун да ухватъясыс талун вӧчӧмторъяс. Изкиястӧ вӧлӧм вӧчӧ. Быдтор вӧлӧм кисьыс талун петӧ, это, тӧждӧмторъясыс, даже вӧчлӧма пӧ пуысь велосипед. Олӧмсӧ том зонлысь орӧдіс Айму вӧсна Ыджыд тыш. Сылӧн кузь киясыс судзӧдчылісны и ылі Сордйылӧдз. Фронт вылӧ грездысь мунлісны 80-ӧн, бергӧдчисны чужанінас сӧмын 22-ӧн. Найӧс казьтылӧмӧн сикт шӧрын сувтӧдӧма памятник, кытчӧ сиктсаӧс ваялӧны дзоридзьяс да ӧзтӧны сисьяс. Чужан сиктсӧ нимӧдысь войтыр пӧвстысь позьӧ унаӧс на висьтавны. Тайӧ и Игнатов Алексей Дмитриевич, уджавліс Помӧсдінса больничаын. Коми АССР-са видз-му овмӧс юкӧнын заслуженнӧй уджалысь, Социалистическӧй уджын герой Вежова Октябрина Михайловна. Серпасасьысь, сиктса рам мичлун петкӧдлысь Нефёдова Эльза Егоровна. Колӧ пасйыны и Осип Иванӧс. Ансэ первойысь вайлӧма татчӧ, вот, вӧлӧм пукталӧ, кытчӧкӧ ветлӧма, ог тӧд, то ли Кировӧ, то ли кытчӧкӧ вайлӧма мыйкӧ, тіянын кӧйдысъястӧ. Первойысь пуктылӧма ӧгурцытӧ, парникӧ, капустатӧ кутшӧмкӧ ыджыд мыйкӧ, сортӧвӧйджык вайлӧма, пукталӧма. Волӧма ӧгурцыд, уна пӧлӧс кӧйдысъяслы ветлӧма, сійӧ вайлӧма. Сэсся вайлӧма пчёл мыйкӧястӧ. Пчёлъястӧ. Мыйкӧ миян ыджыд батьӧ, господи. Мазі. Мазітӧ. Да. Яргаӧд сійӧ вӧчалӧма мыйкӧястӧ. Вайлӧма да, кыдзкӧ неправильнӧ пуктылӧма тӧв кежас да, тӧвнас кынмалӧмаӧсь. А сійӧ пӧ ёна вӧлӧм мыйкӧнад занимайтчӧ, селекциянад. Мыйкӧ, даже соединяйтлӧ вӧлӧм пуя мыйкӧястӧ да. Вот кыдз Мичуриныс вӧлӧма сійӧ, ёна сэтӧн татӧн дурлӧма. Сэтшӧм некод на пӧ оз вӧлӧм сэки важӧн тэн, ёна важӧн на сэки, мыйкӧ, некод на вӧлӧм даже оз понимайт, мый татӧн ӧгурец позьӧ быдтыны, а сійӧ быдтылӧма. Тӧдчана йӧзсӧ позьӧ водзӧ на лыддьӧдлыны. Збыльысь шуӧны: Эжва йыв — кыпыд бордъя йӧзлӧн му. Сордйыв мыччысис миянлы мича Лӧнь сиктӧн, кӧн олӧны шань авъя йӧз. Сиктыс олӧ аслас лӧнь, некытчӧ тэрмасьысь олӧмӧн. Лунъясыс вӧляникысь мунӧны, кыссьӧны. Сиктсаяс тӧдӧны, вӧчӧны быдлунся удж, быдӧнлӧн асланыс тӧжд ног. Ме уджалны да елё пӧ пасьтаси. А мыйкӧ тайӧ сэні, няда да мый да петӧма нин да. Мый нӧ эськӧ пуктыланныд? А татӧні менам пуктӧма помидор да огурцы да. Лена шуӧ, кык кабачки пӧ пукті, сійӧ чужӧма да, ме сэсся торйӧдны ог верми, кодыс кабачки, кодыс огурцы. Меным ӧд торйӧдны колӧ кабачкисӧ, ылла колӧ торйӧдны кабачкисӧ.